Siamai, mae'r heddiw gyntaf o fus Hydref 2024. Y pwnc fan yma yw sut ydw i'n ymprydio. Felly, i mewn yn ein bywydau ni fel Cristnogion, mae'r efengylau yn gwneud yn glir a mae'r gyffrediad o'r ymprediad neu o'r ympryd rhywbeth sydd yn bwysig i ni os ydyn eisiau i fwrw ymaith neu i gael carthu o'r cythreiliaid neu'r ysbrydion aflan sydd yn gwmpas ni i mewn yn y gymdeithas heddiw sydd yn dod atom ni wrth pwp ongl wrth cyfryngau fel ffilmau ac hefyd chwarediau neu'r chwaraeaid digidol enghraifft union yn rhain sydd yn portreadu pwerau a nerthoedd sydd yn uwch anianol gyda'r cymerydau sydd yn ynlaf yn erbyn ei gilydd trwy defnyddio pwerau uwch anianol. Felly, dwi'n meddwl mae'r rhain yn hynod o'r peryglus i ni, oherwydd mae'r rhain yn ein hinsawddeddio ni i derbyn gweithrediadau fel swyn gyfarddau ac hefyd grachod bethau ac yn y blaen. Mae'r pwerau i mewn yn gweithrediadau hyn yn dod oddi wrth Satan, oddi wrth yr uffan. Felly, mae'n angen rhaid i ni i ysgoi i amochel ei hunain oddi wrth rhain ac i fod yn ofalus o'r amser oherwydd ei ddilymwadau mor peryglus ynglŷn â'r cythreiliaid neu'r ysbrydion aflan a sut i gael carthu ohonynt. Mae'r efengylau yn esbonio mae'n angen rhaid i ni ynglŷn â'r rheini sydd yn anodd i'w carthu nhw allan. Mae'n angen rhaid i ni i weddio ac i ymprydio. Os ydyn yn atgoffa hunain ynglŷn â'r tramwyfa i mewn yn efengylau lle mae'r Iesu yn dychwelyd i'r terfa a'i disgyblion ac mae gyda nhw bachgen wedi ei feddiwanwyd gyda'r cythreiliaid ac nad oedd ei disgyblion yn gallu bwrw ymaith y cythreiliaid hwnnw. Felly, ar ôl yr Iesu a fwriodd ymaith y cythreiliad hwnnw, y gofynnasant ei disgyblion iddo pam nad oedden nhw'n yn gallu gwneud hynny. Wel, yr ateb wrth y Iesu oedd gyda'r fath honno o'r gythreiliaid yw bwrw nhw allan. Mae angen rhaid i weddio ac i ymprydio. Wedyn mae'r gofyn yn codi ond pam a sut. Felly, dwi'n meddwl yr ateb i'r gofynnau hyn yw oherwydd os ydyn yn gweddio ac yn ymprydio mae'r gyfrifiadau hyn yn cynyddu y cryfder o'r ysbryd glân ynom ni. Ynglŷn â'r gweddio, dwi'n meddwl mae'r esboniad yn weddol yn eglur, sef trwy'r sanctedrwydd o'r gyfrifiad o'r gweddio. Mae'r ysbryd glân i mewn yn y geiriau yn disgyn arnom ni pan ydyn yn gweddio ac mae'r ysbryd glân ynom ni yn golchi y siaradaeth ac hefyd bydolrwydd ynom ni. A thrwy y gweithrediad o weddio, ydyn yn nesau tuag at Duw ac ydyn yn derbyn y bendithion oddi wrth Duw, sef tangnefedd a glanhad. Felly, dyma'r esboniad ynglŷn â'r gweddio. Ond beth am ympryd? Sut y gall ymprydio yn ein cymwthwyo ni i mewn yn ein bywydau fel Cristnogion, fel ddadloniaid i mewn yn crefydd? Wel, dwi'n wedi treulio wythnosau diweddaf yn ymprydio ac dwi'n eisiau i cyfrannu fy ymprofiad o hynny ac i esbonio sut ydw i'n arferol yn ymprydio. Yn arferol, dwi'n yn ymprydio trwy'r cyfnod o'r grawys ac hefyd weithiau trwy'r cyfnod o'r grawys a weithiau trwy'r cyfnod o'r difodedigaeth neu'r advent. A beth dwi'n yn gwneud yn arferol yw cyn y dechreuad o'r cyfnod, dwi'n yn creu y rhestr o bethau dwi'n mynd i aberthu neu ysgoi neu gochel trwy'r cyfnod o'r ympryd. Enghraifft, ar y papur dwi'n yn ysgrifennu i lawr pethau fel cig, fel coffi, fel de, fel amenyn, fel olew, fel siwgr ac yn y blaen, y bethau dwi'n eisiau i aberthu trwy'r cyfnod o'r ympryd. Ac wedyn dwi'n yn glynu y darn o papur hwnnw ar rhywle sydd amlwg fel ar y mur yn y cegin, enghraifft, neu ar orgell, lle ydyn yn gallu gweld y rhestr hwn yn aml pob dydd ac nid i anghofio oherwydd mae'n mor hawdd i creu y rhestr o bethau i aberthu trwy'r ympryd ac wedyn mae'n mor hawdd os mae bobl eraill yn parhau i bwyta'r y bethau hynny, mae'n mor hawdd i ebar gofio y bwyd
aberthyd ar gyfer y ympryd ac wedyn i ddilyn pobl eraill yn ei mwynhad o'r bwyd. Felly dyma pam mae'n mor bwysig i lynu papur gyda rhestr o bwydydd i ochel yn rhywle sydd yn amlwg drwy'r holl cyfnod. Ac wedyn drwy'r cyfnod o'r ympryd, dwi'n yn gallu bod yn ofalus i ochel y bwydydd hyn os yma'r ympryd yn galed. Ond gyda'r grawys enghraifft, y cyfnod sydd yn uniongyrchol cyn yr Pasg, mae'r cyfnod o'r ympryd yn eithriadu dyddiau Sul. Felly rydyn yn gallu ymprydio trwy'r 6 diwrnod union yn wythnos, ac wedyn ar y dydd Sul oherwydd nad ydyn nhw yn ei chrifedu union yn 20 diwrnod union yn cyfnod o'r grawys, rydyn yn gallu bwyta y bwydydd a berthwyd. Fel enghraifft, os rydyn wedi penderfynu i osgoi cig, rydyn yn gallu bwyta cig ar y dydd Sul, neu amenyn, neu olew, neu braster ac yn y blaen. Ond os rydyn eisiau i wneud yr ympryd caled, rydyn yn gallu parhau i ysgoi y rhain drwy'r dyddiau Sul, ac wedyn ar ôl yr gwawr ar bore, ar ôl diwedd o'r cyfnod o'r ympryd, cyn y cyntaf pryd lle rydyn yn gallu bwyta y bwydydd gorchelwyd o blaen, union yn y cyfnod o'r ympryd. Rydyn yn gweddio y gras arbennig ar gyfer toriad o'r ympryd. Enghraifft, dwi'n yn gallu gweddio cred testyn neu credo, ac wedyn gweddi yr agwedd, ac wedyn henfithwell mair, ac wedyn gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, ac wedyn gweddi Fatima, ac wedyn dwi'n yn gallu bwyta yn y gyntaf pryd y bwydydd gorchelwyd union yn yr ympryd. A pham mae hynny yn digwydd, beth dwi'n yn temlo yw, dwi'n wedi cyflawni fy ngar tuag at yr ysbryd glân oherwydd drwy'r gwneud y rhestr o bwydydd i aberthu, ac wedyn ar ôl diwedd o'r ympryd, dwi'n yn canfod, dwi'n wedi cadw fy adduned i ochel y bwydydd hyn. Mae'r hwn yn prawf wirio fy ffyddlandeb i'r ysbryd glân. Mae'r hwn yn prawf wirio fy ymrwymwiad i'r dysgydiaeth ac i'r crefydd Cristnogaeth, ac wedyn oherwydd dwi'n wedi prawf wirio fy hunain, dwi'n yn prawf wirio fy ngorff fel rhywle sydd yn fwy addas ar gyfer yr ysbryd glân i fyw arno fi, ac wedyn oherwydd hyn dwi'n yn temlo yr ysbryd glân yn cryfach arno fi, ac oherwydd hyn dwi'n meddwl dyma pam rydyn yn gallu gwneud y bethau sydd yn cryfedol fel bwrw ymaith a cyfeiliaid drwy'r nerth o'r ysbryd glân, oherwydd mae'r ysbryd glân nawr yn cryfach arno ni, oherwydd rydyn yn wedi prawf wirio ein ffyddlandeb union yn yr ysbryd glân. Ond yn ychwanegol i'r hynny, dwi'n meddwl rydyn yn gwellhau yn agweddau eraill hefyd, oherwydd mae'r ysbryd glân yn cryfach arno ni. Dwi'n meddwl beth dwi'n yn temlo yw, dwi'n yn temlo yn fwy heddychlon, yn fwy diolchgar, ac mae fy mywyd yn temlo yn fwy wastadol ac yn fwy obeithiol, ac mae'r rhain i gyd yn fy cymhwyo i gynyddu union yn fy ffydd hefyd. Felly dwi'n meddwl dyma pam yma'r ympryd mor bwysig ac mor cymhwyol i ni fel Cristnogion. Mae heddiw 4 o fis Hydref 2024. Y pwnc fan yma yw sut i dod o hyd gyda'r gwaith arlein. Felly ar ôl gadael fy swydd diweddaf oedd yn swydd llawn amser, ers hynny rydyn yn treulio fy amser yn chwilio ar gyfer fy gwaith nesaf, ac oherwydd fy gefndir union yn y maes o'r rhaglenni union ar gyfer cyfrifiaduron, yn ytrach nag i chwilio ar gyfer gwaith hwn trwy'r myddau cyffredinol, enghraifft trwy'r pori ar gwefannau ar gyfer gwaith, dwi'n yn edrych i chwilio ar gyfer y gwaith hwn trwy'r gwefannau lle mae'r cwsmeriaid yn gallu dewis gweithwyr yn uniongyrchol. Dwi'n yn cyferio at safleoedd fel Upwork a Fiverr. Felly ar gyfer hyn, dwi'n meddwl mae'n mor bwysig i arddangos neu i
prawf gadarn neu prawf wirio i'r cwsmeriad galliol. Mae gyda ni sgiliau angredol i cwblhau ei erfyniadau ar gyfer beth y maen nhw'n eisiau i cwblhau. Felly ar gyfer hyn, dwi'n meddwl os ydyn nhw'n eisiau i dod hyd o'r gwaith, mae angen i ni testiolaethau neu'r certificates i prawf wirio i'r cwsmeriaid. Mae gyda ni sgiliau. Felly dwi'n meddwl os ydyn nhw'n eisiau enghraifft i dysgu iaith newydd i mewn yn y maes o rhaglenni yn gyfrifiadurol. Felly mae'n syniad da neu mae'n hynod o syniad da i cymryd cyrsau arlein ar gyfer dysgu o'r ieithoedd hyn. Felly mae'r amrywaith o'r wefannau lle ydyn nhw'n gallu dod i hyd o'r cyrsau gyda'r testiolaethau neu y certificates. Ond dwi'n canfod ar llawer ohonynt mae angen i talu ar gyfer y cyrsau hyn gyda'r certificates neu testiolaethau, ac mae'n y prisiau yn arfol o deiti hyd at cannoedd o biniau. Enghraifft, pan ydyn yn gwneud chwilio syml ar periant chwilio i mewn yn y porfiwr ar gyfer cyrsau gyda'r testiolaethau. Felly, ydyn yn dod o hyd o'r gwefannau fel Coursera ac hefyd JetBrains, ac roedd hyn yn costio hyd at o deiti cannoedd ar gyfer cyrsau ydyn yn diddorol i mewn yndyn. Ac dwi'n meddwl mae'r gwastadlun o'r prisiau hyn yn weddol arferol ar gyfer fath o cyrsau ydyn yn diddorol yndyn. Ar Coursera, enghraifft, beth ydyn yn darfod oedd, roedd cyrsau gyda'r botwm sydd yn dweud i gofrestru am rad ac am ddim, ond pan archwiliais i yn hygydig yn bell mwy ynglyn â'r sylwedd hon, darganfyddiais i roedd y prisiau yn arferol ar gyfer cyrsau ar y Coursera yn arferol yn costio o ddeiti hyd at cannoedd o biniau. Felly, pan chwiliais i ar gyfer y cyrsau oedd yn rhad ac yn ddim, oedd wrth yr cynigwr enwog neu gyda'r enw da fel Google. Felly, ydyn yn llwyddiannus yn hynny i darganfod y cyrsau oedd yn rhad ac yn ddim, ond ynglyn â'r rhain, roedd y rhain yn ychydig yn creu arbenigol, sef ydyn nhw'n yn arbenigol i mewn yn gorchwilion gysylltiedig gyda'r gorchwilion fel i osodiadu ar gyfer Google Cloud neu i drefnu app ar gyfer defnyddio o'r API neu'r programau rhaglenni ar gyfer y cymwysiadau ar gyfer gwasanaethau Google fel Google Cyfieithu neu Google Play neu Google Workspace ac yn y blaen. Ac mae'r gwaith hwn yn rhywbeth sydd yn arbenigol iawn, sef os ydyn nhw'n eisiau i defnyddio rhyw fath o'r gwasanaeth wrth Google sydd yn arbennig. Felly ydyn nhw'n gallu defnyddio sgiliau hyn i creu neu i datblygu gysylltiad ac hefyd swyddogaeth ar gyfer gysylltiad trwy'r rhyngwyneb rhaglenni ar gyfer y cymwysiadau sydd yn galluogi y datblygiad o'r swyddogaeth ar gyfer y gwasanaethau hyn wrth Google. Ond os ydyn eisiau yn y bras i datblygu rhyw fath o cymwysiad neu rhyw fath o app ar rhyngrwyd, ar y wefan neu ar device symudol neu ar cyfrifiadur ar desg frig, felly nad oedden yn llwyddiannus i allu dod o hyd o'r cyrsau am rad ac yn ddim wrth Google. Ond beth darganfiais i oedd yn hynod o ddefnyddiol i mi oedd wefan Udemy. Pan ydyn yn dechrau fel defnyddiwr dechreuol ar gyfer wefan hon, sef pan ydyn yn prynu cyrsau wrth wefan hon ar gyfer y gyntaf tro. Felly mae'r wefan hon yn rhoi i ni gwrth gyfrifiad hyd at o ddeiti 70% o'r pris o'r cwrs. Felly pan mae'r cwrs yn costio o ddeiti 50 pint yn arbrol gyda'r gwrth gyfrifiad, ydyn yn gallu prynu fe am o ddeiti 15 neu 15 pint. Felly pan ydyn yn cwblhau y cwrs gyda'r llawer ohonynt, ydyn yn derbyn y dystiolaeth i dweud ydyn wedi gwneud hynny, sef i cwblhau yr cwrs. Ac dwi'n meddwl fe fydd hyn yn hynod o cynorthwyol i mi i arddangos y dystiolaeth hwn i mewn ar fy proffil neu'r ystlys wyneb ar fy tudalennau i mewn yn wefannau fel Upwork neu Fiverr. Felly ynglyn am sefyllfa ar y foment, dwi'n nawr yn dysgu y cwrsau sydd dwi'n yn ymddiddori ynddynt, ac ar ôl hynny dwi'n edrych ymlaen i chwilio ar gyfer swyddi sydd yn eisiau sgiliau hyn ar gyfer cwsmeriaid. Mae heddiw 7 o fis Hydref 2024. Mae'n hyn heddiw dydd Llun, felly fan yma dwi'n eisiau i trafod ynglyn beth digwyddodd heddiw i mi. Felly i dechrau, dwi'n meddwl
o'r ydyn yn ymgeisio I treulio y mwyafrif o'r dydd yma yn ymgeisio I cyblyhau fy ngwrs achos nawr dwi'n yn cyfwaith o dysgu oddi wrth cwrs arlein oddi wrth i'w demi sut I datblygu I mewn yn Google App Script neu ysgrifen ar gyfer yr apiau felly ynglyn ar hyn mae'r hyn yn debygol iawn i'r macros neu macrowoedd yn y dyddiau pan roedd yr Microsoft Office neu Microsoft Swyddfa yn domineiddio yr marchnad ar gyfer yr meddalwedd ar gyfer yr gar cyfwaithwr neu word processor neu'r eang llenni neu'r spreadsheets neu'r PowerPoint neu'r PowerPoint nawr mae gyda ni yr G Suite neu yr dillad o'r meddalwedd sef yr Google Word neu Google Gar ac hefyd y Google Sheets neu Google Llen ac hefyd yr Google Slides neu Google eithriadau felly rydyn ni'n gallu ysgrifennu sgriptiau neu sgrifennau I rhaglenni ar gyfer swyddogaeth I gwblhau amrywiaeth o'r swyddogaethau neu ffwythiannau gyda'r sgriptiau neu ysgrifennau hyn sef I hunan symudolyddio yr cyfylwaith o'r diweddaru data I mewn yn meddalwedd fel enghraifft I mewn yn Google Word neu Google Sheets neu Google Slides ac yn y blaen felly dyma beth ordyn yn dysgu yn y dyddiau diweddaraf mae heddiw yr wythfed o fis Hydref 2024 y pwnc fan yma yw I siarad ynglyn ar unrhyw beth ydych chi eisiau I mewn dan y hael felly y amcan o'r pwnc hwnnw yw I dim ond I trafodi beth bynnag dwi'n yn ymddiddori ynddo fe neu anddyn nhw I mewn yn fy mewn hwn heb unrhyw meddwl ynglyn a beth ydy'r hynny dim ond I cawn ni'n dweud I siarad yn hamddenol ac I siarad gyda'r pethau sydd yn diddorol heddiw ar fymant hwn yma felly beth dwi'n yn eisiau I siarad ynglyn amdano fe ar y foment hon yw enghraifft ynglyn ar fath o I paratoi coffi gyda'r defnyddio cyfoeth gyda'r enw siphon coffi felly beth ydy'r coffi? Wel mae'r cyfaith hwn o'r paratoi coffi oedd o'r pwtr coffi wedi ei rostio un o'r hynaf I mewn yn amrywiaethau ar gael heddiw mae'r cyf hon yn dod oddi wrth yn wreiddiol oddi wrth yr Almaen oddeutu 200 mlynedd yn ôl mae'r hwn yn defnyddio cyfoeth lle arnyn yn berwi dŵr I mewn yn gwydr yn isod ac wedyn gyda'r dŵr wedi berwyd mae'n y dŵr yn cael ei signo neu cael ei berwi I fyny trwy'r tiwb i'r gwydr neu'r cymwyswr yn uchod lle mae'r pwdr coffi yn cael ei osod ac wedyn pan mae'r gwydr neu y cnalwr I mewn yn rhanbarth isod yn cael ei oeri I lawr felly mae'r hwn trwy'r cyfwaith o'r oeri yn creu y vacuum lle mae'r dŵr wedi ei gwthio I fyny nawr yn cael ei signo trwy'r vacuum I lawr gyda'r ar ôl ei cymysgu gyda'r pwdr coffi ac mae'r hwn yn creu y brwio o'r coffi I mewn yn y dŵr ac yn cael ei signo yn ôl I mewn yn cynalydd yn isod ac mae'r hwn yn creu y blas o coffi sydd yn wych felly mae'r enw'r o cyfwaith hwn yn cael ei elwyd cyfwaith siphon ac fod roedd yn greiddio oddi wrth yr Almaen roedd poblogaidd o'r cyfwaith hon yn lleihau I mewn yn Ewrop ac wedyn ar ôl hynny yn degawdau diweddaraf roedd poblogaidd o'r cyfwaith hon yn cynyddu I mewn yn Japan lle oedd y cyfwaith yn cael ei oroesi ac nawr mae'n tebyg mae'r cyfwaith hon o paratoi o coffi yn dod yn raddol yn fwy ac yn fwy poblogaidd I mewn yn gorllewin oherwydd mae'r holl cyfwaith mor dwi'n gyfarol neu mwynhaol I edrych arno fe I edrych ar coffi neu dŵr yn berwi ac wedyn yn brwyo I mewn yn cynhalydd ac wedyn yn cael ei signo yn ôl mae'r holl arddangosiad o'r cyfwaith yn hynod o'r diddorol I edrych arno fe oherwydd mae'n llawn o weithrediadau I mewn yn symudiadau ac hefyd y werthiadau o'r dŵr ac hefyd y coffi yn berwi ac yn cael ei signo I fyny ac yn cael ei signo I lawr mae'n weddol gyffroes I edrych arno pan y mae'n yn digwydd felly dwi'n meddwl dyma pam mae'n mor poblogaidd I mewn yn Japan ac hefyd mae hynny yn creu y blas o coffi sydd yn wych hefyd mae heddiw yr wythfed o fis Hydref 2024 ac mae'n hyn yn y bore felly yr pwnc yma yw beth yw fy amcanion ar gyfer heddiw felly
Yn gyntaf, dwi'n meddwl fy amcanion heddiw yw I gwblhau gwersi I mewn yn y cwrs dwi'n yn dilyn ar y foment heddiw, sef y cwrs I dysgu sut I rhaglenni I mewn yn yr iaith rhaglenni o'r Google Apps script. Felly, dwi'n eisoes gwblhau dros na'r 10 o'r gwersi, ond dwi'n meddwl fy amcanion heddiw yw I os nid I gwblhau y holl rhanbarth ynglyn ar rhaglenni I mewn gyda'r gwrthrych gyda'r enw spreadsheet app oherwydd dwi'n meddwl o deiti hyd at 15 neu 10 o'r gwersi hyn I mewn yn yr rhanbarth hwn os nad ydy'r hyd at o deiti 15 honyn nhw dwi'n yn amcanu I gwblhau am pleiaf o deiti 10 o'r gwersi hyn heddiw achos dwi'n meddwl rydyn wedi bod yn hynod o araf yn y cynyddiad I mewn yn y cwrs hwn, nid oherwydd rydyn yn diosg neu sicr neu unrhyw beth fel hynny, ond dwi'n meddwl oherwydd rydyn yn trelio fy amser yn gwneud bethau eraill. Os dwi'n yn ymrhoi fy hunain yn hollol i'r gwersi heddiw, felly dwi'n meddwl fe fyddaf I yn gallu gwblhau mwy I mewn yn y cwrs hwn, mwy o'r gwersi ac yn blaendeithio yn cyflymlach I mewn yn y cwrs. Hefyd dwi'n meddwl achos arall pam rydyn mor araf yn y cynyddiad I mewn yn y cwrs hwn oedd fy modd o astudio oherwydd dwi'n yn taipio neu mewnbynnu pob ddim dwi'n yn ganfod I mewn yn y cwrs I mewn yn y dogfen felly pan mae'r lefoddianwr I mewn yn y cwrs yn dysgu hynny felly os dwi'n yn canolbwyntio ar cyflymder o dysgu ac I arbed amser y holl amser yn y trech nac I gwneud bethau yn araf heb meddwl am yr amser neu cyflymder felly dwi'n yn gallu cynyddu ar yr agwedd honno hefyd felly dyma'r fy amcan I heddiw I gwblhau am lleiaf 10 mwy o'r gwersi I mewn yn y cwrs hwn heddiw felly fy'r blaenoriaeth yw I cynared a phosib I uwchlwyddo neu I creu neu datblygu rhyw fath o app dwi'n yn gallu gwerthu fel add-on neu ychwanegiad ymlaen oedd wrth farchnad fa neu marketplace ar gyfer yr add-ons neu ychwanegolion i'r cymwysiadau oedd wrth Google fel y Google Sheets neu Google Docs neu y Google Slides ac yn y blaen. Os dwi'n yn gallu gwneud hyn cyn gynered a phosib felly dwi'n yn gallu ennill arian oedd wrth yr gwrsydiad hwn yn cynerach felly dwi'n meddwl dyma yw fy'r prif amcan I ar gyfer yr wythnosau nesaf I derchau I creu rapiau rydyn yn gallu ei gwerthu arlein trwy'r marchnadfedd arlein ac dwi'n gallu gwneud hynny ar gyfer Google Sheets os dwi'n gallu cwblhau fy gwybodaidd ynglyn ar sgil neu crefft hwn cyn cynered a phosib ac ar gyfer hwn mae angen I mi I cwblhau rhaniad neu section I mewn yn y cwrs hwn ynglyn ar rhaglenni ar gyfer apiau ar gyfer Google Sheet trwy gwrthrych gyda'r enw spreadsheet app. Felly ar ôl rhaniad hwn I mewn yn y cwrs mae gyda ni rhaniadau eraill sydd yn perthnasol neu perthnasu i'r cymwysiadau eraill I mewn yn Google Suite sef Google Docs ac hefyd Gmail ac hefyd G Drive neu Google Drive ac hefyd Google Workspace ac yn y blaen ac felly os ydy'r fy prif amcan I gynhyrchu yr app sydd yn perthnasol i'r Google Sheets nid angenrhaid I mi arfbent I cyblhau rhaniadau ynglyn ar cymwysiadau eraill fel Google Docs neu Google Drive neu Google Workspace neu Gmail ac yn y blaen felly dwi'n yn gallu gadael rhaniadau i'r un ochr ar y foment wedyn dwi'n meddwl ar ôl rhaniad perthnasol i'r Google Sheets os dwi'n wedyn yn symud i'r rhaniad sydd yn perthnasol i'r uwchlwythio I mewn yn farchnad fa ac wedyn y bethau mae angenrhaid I ni I wneud hynny I greu yr app sydd ar gael ar farchnad fa felly mae'r hynny yn fwy bwysig I mi felly ar ôl rhaniad perthnasol i'r Google Sheets dwi'n yn gallu troi i'r rhaniad perthnasol i'r hynny ac wedyn pan dwi'n yn wedi cwblhau I mewn yn creuad o'r app sydd ar gael I mewn yn farchnad fa ar ôl hynny dwi'n yn gallu troi i'r rhaniadau eraill sydd yn perthnasol i'r cymwysiadau eraill fel Google Docs a Google Drive ac yn y blaen ac wedyn dwi'n gallu meddwl ac amcanu I greu yr
apiau perthnasol i'r cymwysiadau hynny hefyd. Felly dyma'r fy amcan I ar gyfer y wythnosau nesaf. Ond ynglyn amcan ar gyfer yr dydd heddiw, dyma'r fy amcan I cwblhau am lleiaf 10 o gwersi heddiw. Ond can ni'n gweld os dwi'n gallu gwneud hynny heddiw. A dyma'r fy unig amcanion heddiw I wneud hynny heddiw. Diddorol syniadau o'r 9 o Hydref. Beth dwi'n sylwi fel diddorol syniad heddiw yw ynglyn ar meintiolaethu gwasadluniau o'r egni trwy'r y dydd ers y dechreuad o'r cofnodi I lawr ar fy amcanion ac hefyd fy cyflawniadau ar gyfer dydd unman yn yr ffefrydaeth o'r dyddiadur. Sef, os rydyn yn gallu meintiolaethu neu fesurio fy gwasadluniau o'r egni trwy'r y dydd os mae gyda mi yr amcanion ar gyfer dydd yw cwblhau. Felly dwi'n gallu edrych ymlaen i'r beth oedd wedi ei cwblhau ac wedyn beth yw's yn dal yn angen I wneud trwy'r gweddill o'r dydd ac wedyn os dwi'n gallu cynllunio ymlaen neu yn rhagolwg ar gyfer yr cymryddiad neu'r traeddiad neu'r pacing o'r gwaith ac beth dwi'n cynllunio I gwblhau erbyn enghraifft y dechreuad o'r prynawn ac wedyn y canol o'r prynawn ac wedyn y diwedd o'r prynawn ac wedyn I cymharu hynny gyda'r fy'r daflunio gwasadluniau egni trwy'r gweddill o'r dydd enghraifft union yn y dechreuad o'r prynawn, canol o'r prynawn ac wedyn y diwedd o'r prynawn. Felly mae gyda mi yn hynod fwy o'r syniad ynglyn ar nid yn unig beth dwi'n gallu gwblhau union yn y dydd erbyn y diwedd o'r prynawn, erbyn y dechreuad o'r hwyr gyda'r fy gwasadluniau o egni, ond hefyd mae'r hyn yn cynnig I mi yr dealltwriaeth neu fesur gwasadluniau o egni trwy'r dydd, trwy'r bore, trwy'r nawn, y prynawn ac wedyn yr hwyr ac yn rhoi I mi dealltwriaeth o gydam gwasadluniau o egni beth yw yn wirweddol I mi I allu gwblhau union yn y dydd ar gyfer yr amcanion ar gyfer y dydd. Felly beth yma hwn yn tandyllellu yw os ydyn eisiau I fod yn effeithiol neu cynrychiedig union yn ein gwaith, dwi'n meddwl mae'n mor bwysig I cadw rhyw fath o'r dyddiadur lle ydyn yn gallu rhestru neu cofnodi I lawr yr amcanion ar gyfer y dydd, ar gyfer y gwaith ac wedyn os ydyn gallu ar ôl hynny yn cofnodi neu yn rhestru yr cyflawniadau oedd wrth y gwaith union yn y dydd, felly rydyn yn gallu cymharu gwahaniaeth rhwng yr amcan ac hefyd cyflawniad. Ac wedyn, trwy hynny, os rydyn yn gallu meintiolaethu neu mesurio neu I bod yn adnabyddus o'r gwasadluniau o'n egni trwy'r dydd yn dechrau union yn y bore ac wedyn trwy'r prynawn ac wedyn hyd at yr hwyr os ydyn yn gallu meintiolaethu hynny ac yn deall yr gwasadluniau hynny, felly ydyn yn gallu cynllunio yn gynt I gwblhau yr amcanion neu amcanion y mwyaf pwysicaf yn yr cyfnodau lle mae gyda ni mwyaf o'r egni ac wedyn I adael i'r olaf yr amcanion lleiaf o pwysigrwydd a thrwy hynny dwi'n meddwl ydyn yn gallu mwyafweddio beth ydyn yn gallu gwblhau union yn y dydd ac wedyn hefyd ydyn yn gallu lleiafeddio unrhyw gystraff o'n hamser neu'r egni neu gwaith union yn y dydd. Felly dwi'n meddwl dyma'r beth sydd yn tandyllellu y pwysigrwydd o gadw rhyw fath o dyddiadur pan ydyn mynd I weithio trwy'r dydd I gymathwyo gyda'r cynllunio o pa bryd I wneud pa orchwil ac wedyn I dod o hyd o'r dealltwriaeth o'r newidiadau o'r egni trwy'r dydd ac wedyn I cydgymaru yn well pwysicach gorchwilion gyda'r gwasadlun o'r egni uchaf a'r gorchwilion yn pwysicach gyda'r amserau gyda'r gwasadlunau o'r egni yn iselach. Felly ar gyfer fy merson fy hun, dwi'n meddwl mae gyda mi yr uwch gwasadluniau o'r egni yn y bore, dwi'n yn dechrau yn y bore gyda'r mwyaf gwasadlun o egni ac wedyn trwy'r dydd, trwy'r nawn ac hefyd prynawn, cynnar prynawn ac wedyn y canol prynawn dwi'n yn canfod mae'r gwasadlun o egni yn disgyn
hyd at y chwir, ac wedyn pan rydyn yn cyrraedd hyd at o ddeiti enghraifft 7 o'r gloch imen yn yr chwir, dwi'n yn canfod mae'r gwastraglun o egni wedi cyrraedd hyd at y gwastraglun sydd yn hynod o'r isel, ac wedyn, os dwi'n yn pwyta unrhyw beth, unrhyw pryd, dwi'n yn canfod hefyd mae'r gwastraglun o egni yn gwympo i lawr yr hynod. Mae angen rhaid i mi, enghraifft, i cymryd yr heb hun. Enghraifft, os dwi'n yn pwyta rhywbeth fel ginio yn y canol o dydd am y ddeiti 12 o'r gloch, wedyn dwi'n yn canfod yn arferol, mae angen rhaid i mi i cymryd yr heb hun ar gyfer o ddeiti hanner awr, ac dwi'n canfod mae'r hynny rhywbeth sydd yn hynod o'r aflonyddol neu ymwraethedig im gwaith i. Felly, os dwi'n eisiau i osgoi hynny, i ochel hynny, dwi'n canfod mae angen rhaid i mi i cymryd pryd sydd yn bychan ac nid yn fawr. Felly, os dwi'n eisiau i gwsg yn dda trwy'r nos, felly beth dwi'n yn canfod yw, dwi'n gallu cymryd yr pryd sydd y mwyaf yn y dydd yn noswaith, enghraifft o ddeiti 7 o'r gloch neu 8 o'r gloch, ac wedyn dwi'n yn gallu mynd i'r gwely yn cynnar, ac wedyn dwi'n gallu cyfodi o'r gwely yn cynnar hefyd. Anglyn o'r brecwast, dwi'n meddwl pan maen nhw'n dweud mae'r brecwast pryd pwysicaf imen yn y dydd, dwi'n meddwl mae'r hynny yn wir hyd at pwynt os ydyn eisiau i ochel y holl dydd yn bwyta bod brydau trwy'r dydd. Felly dwi'n meddwl ydyn gallu osgoi hynny trwy cymryd yr brecwast neu'r bore bwyd sydd yn sylweddol. Felly byddai hynny yn digon nôl ar gyfer y gweddill o'r dydd, ac wedyn ydyn gallu gochel bwyta'r brydau trwy'r dydd. Ond beth dwi'n yn canfod gyda fy sefyllfa fy hunan yw, os dwi'n yn cymryd yr bore bwyd sydd yn sylweddol, wedyn mae'n angen i mi wedyn i cymryd yr heb hun. Felly mae'r hynny yn weddol gyfles i mi wneud hynny ar ôl dim ond newydd wedi codi oddi wrth y gwely. Felly dwi'n meddwl mae angen rhaid i mi i cymryd yr bore bwyd sydd nid yn ormod o fawr os dwi'n eisiau i osgoi i heb hunio, ond digon o fawr os dwi'n eisiau i osgoi yn bwyta'r bethau trwy'r dydd. Felly, os ydyn gallu cadw dyddiadur, wedyn mae'r hynny yn ein gallog i ni i derbyn y dealltwriaeth o'r gwastragluniau gwahanol o'r egni a beth ydy'r effeithiau o bwyta'r am yr amserau gwahanol trwy'r dydd, ac wedyn ydyn gallu cyrraedd hyd at yr datrysiad sydd y mwyaf cyfaddas i bob un ohonom ni. Ond yn gyntaf le, mae angen i cadw y dyddiadur ac i chrethru yr amcanion ac hefyd yr cyflawniadau yn fanwl. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl y mae'r fideo yn digon hir, rydyn wedi cyrraedd at rhanbarth lle rydyn yn adolygu yr geiriau y dydd. Yn gyntaf mae gyda ni y gar ar gyfer i behave neu behavio. Mae gyda ni y gar ymarweddu, to behave. A wedyn mae gyda ni y gar ar gyfer wheel neu'r spin, tywech, trywech. Mae'r trywech yn ei chwirlio, ac wedyn mae gyda ni y gar ar gyfer unwavering. Mae'r ei gefnogaeth o'r carfan yna yn dydd, unwavering, D-E-D-E-edd, ac wedyn, os ydyn yn eisiau i gyfrad rhywun sydd yn uncivil neu angrotais, mae'r person yna yn anghywerthas. Ac wedyn, os ydyn eisiau i gyfrad i slapio neu i cyffio, felly ydyn gallu defnyddio y gar cernodio. Mae'r dyn yna yn cernodio ei elyn. Y dyn yna yn cernodio ei elyn. Felly, os ydyn eisiau i dweud slander, felly ydyn gallu defnyddio y gar gogannair. Mae'r dyn yna yn siarad gogannair yn erbyn ei elyn. Felly, os ydyn eisiau defnyddio y berth wrth yr enw hwn, felly ydyn gallu dweud y dyn yna yn goganu ei elyn. Y dyn yna yn goganu. Os ydyn eisiau i dweud to honour neu i anrhydeddu rhywun, felly ydyn gallu defnyddio yr enw erdas. Mae'r hwn y safle o erdas. This is the position of honour. Mae'r hwn yn safle o erdas. Ac wedyn, os ydyn eisiau i cyfeiriad yr wantonness neu wastefulness, enghraifft, mae'r defnyddiad o'r papur yn hollol gystraffus, felly ydyn gallu dweud mae'r defnyddio o'r papur yn hollol yn trytrychlwch.
tryllwch yn arddangos tryllwch. T-R-E-S-R-L-O-Ch. Tryllwch, wantonness. Os ydyn ni eisiau dweud mae'r gwledd hynny yn llawn o luxury, felly ydyn gallu dweud mae'r gwledd hynny yn llawn o rhysedd. Rhysedd. Felly os ydyn ni eisiau dweud to indulge in luxury, felly ydyn gallu dweud mae'r pobl yna yn rhyseddu i mewn yn rhysedd, i mewn yn gwledd. Neu, i mewn yn y gwledd fan yna, mae'r bobl yna yn rhyseddu i mewn yn y rhysedd o'r wledd. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei dargfod yn defnyddio. Tan y tro nesaf, cadwch yn saf ac yn iach o hwyl.